En un día como hoy, 15 de septiembre, 1810, en Nueva España, actual México, se ejecuta un golpe de estado contra el virrey José Iturriagaray. 1822, Ramón Freire firma en el mismo decreto en que se abole la esclavitud, la prohibición definitiva de corridas de toros y peleas de gallos en Chile. 1854, en la Ciudad de México, en el Teatro Santa Ana, se canta por primera vez el himno nacional mexicano. 1898, en el municipio de Tecalitlán, México, el joven Gaspar Vargas López funda el Mariachi Vargas. 1903. En Porto Alegre, Brasil, se funda el Gremio de Fútbol Portoalegrense. 1975. En Santiago de Chile, se inaugura el primer tramo de la línea 1 del Metro de Santiago. 1986. Queen lanzó su canción Who Wants to Live Forever. Nacimientos. 1830. Porfirio Díaz, expresidente de México. 1946. Oliver Stone, cineasta estadounidense. 1961. Dan Marino, jugador de fútbol americano. Wow. TV.